Ma olen valgus, ma olen armastus. Ma olen valgus, ma olen armastus. Ma säran sõltumata minu ümbritsevast temperatuurist. Mu keha masin suudab ühtlustada temperatuuri nii, et kõik töötab ühtlaselt igas meid ümbritsevas temperatuuris. Nii, et meil säilib hingamine ja me saame vastavalt kehajuhistele hingamisega teda aidata. Vabastada pingeid, mis meid enam ei teeni, seega me oleme võimelised lõdvestuma ka siis, kui meie keha tegelikult tahab külma krampi minna. Ma olen valgus, ma olen armastus, sõltumata mind ümbritsevast temperatuurist. Ehk siis ma olen valgus, ma olen armastus ja ma saan hingata. Ja välja hingates ma vabastan kõik pinged, mis on seotud blokkidega, mis ei luba sellel kehal olla lihtsalt valgus ja armastus, sõltumata sellest, kas väljas on miinus või pluss. Sa oled muutumas valgusolendiks. Meie planeet Gaia on muutumas viienda sageduslikuks planeediks. Meie kliima muutub väga järskude muutustega. Ja meie eluajal sõltub see meie kohanemisvõimest, kui hästi keegi ennast nende muutustega kohandab, läbi läheb, valmistub, ennast on võimeline aitama, usaldab. Hinga armas. Ja antud hetkel hinga sisse hele rohelist, kuldse valge valgusega segunenud, õrna hele rohelist, siukest kollakat. Pehmet. Külluslikku, värsket, loovat energiat ja lõdvesta hingates välja kõik pinged, kõik blokid, mis ei teeni seda kehastust enam ja lased nad vabaks. Õrnalt õlgadest keha lõdvestades, väristades, nagu tarretis. Ja palu oma kehal temperatuur ühtlane hoida nii, sa tunned, et su kehas jaotub temperatuur ühtlaseks. Sina aita hingata ja blokke vabastada.
jalad vastu. Ja korda. Võimalusel tee seda praktikat päikese käes. Silmad kinni ja päikese poole. Nii palju oma kehast, kui see on hetkes võimalik. Ja hinga sisse seda. Kuldkollast helerohelist, mis on segunenud kuldse valge energiaga. Ja seal sees sillardab oma korda vikerkaartega rikastatud teemantol. Ja sa hingad ja täidad ennast. Ja täidad. Ja hoiad ja suunad kõik selle otse iga oma õnneliku, noore, särava kehastuse rakukeseni. Ja tunne seda tunnet ja vabane kõigest sellest. Mis takistab sul lõdvestumist? Hinga sisse seda lõdvestavat energiat ja välja kõik, mis takistab. Kui sa tahad, armas, jätka oma vaikuses ja meie poolt järgmise korrani. Namaste.